الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: وتصعد الحفظة بعمل العبد من صلاة وزكاة وصيام وحج وعمرة وخلق حسن وصمت وذكر الله تعالى، وتشيعه ملائكة سبع السماوات حتى يقطعوا الحجب كلها إلى الله تعالى، فيقومون بين يديه يشهدون له بالعمل الصالح المخلص لله تعالى، فيقول الله تعالى: أنتم الحفظة على عمل العبد وأنا الرقيب على قلبه، إنه لم يردني بهذا العمل وأراد به غيري، فعليه لعنتي. فتقول الملائكة كلها: عليه لعنتك ولعنتنا، وتلعنه السبع السماوات ومن فيهن. Artinya sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan naik malaikat hafazah dengan amal hamba Allah daripada sambahyang dan zakat dan puasa dan haji dan umrah dan perangai yang baik dan diam dan zikrullah, dan mengiringi akan dia itu oleh segala malaikat yang tujuh langit, hingga memutuskan mereka itu akan segala dinding sekaliannya, hingga sampai kepada hadrat Allah Azza wa Jalla. Maka berhenti segala malaikat itu di hadapan hadrat Allah, padahal menaik saksi mereka itu baginya amal yang saleh lagi ikhlas bagi Allah Ta'ala. Maka firman Allah Tabaraka wa Ta'ala bagi mereka itu, bermula sekalian kamu memeliharakan atas zahir amal hambaku, dan aku menilik di atas hatinya, bahwasanya tiada berkehendak dengan ini akan daku, dan berkehendak dia dengan dia akan yang lain daripadaku, maka atasnya laknatku. Maka berkata malaikat sekaliannya, atasnya laknatmu dan laknat kami. Dan berkata tujuh petala langit sekaliannya, atasnya laknat Allah dan laknat kami. Dan pada ketika itu melaknat akan dia oleh tujuh petala langit dan segala yang di dalamnya. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini masalah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Muaz, hadis Muaz ngarannya. Dan sambungan daripada nang lalu nang kita pelajari, yaitu di setiap langit itu ada malaikat nang menjaga, khusus mengetahui penyakit-penyakit nang ada di dalam hati kita, terutama amalan-amalan orang nang baisian penyakit-penyakit itu ditolak. Jadi ada nang ditolak di langit pertama, ada nang di langit kedua, nah, sampai langit ketujuh. Artinya kadang-kadang lewat langit pertama, tapi di kedua, langit kedua kana. Ada langit pertama, kedua selamat, langit ketiga kana. Kaya itu seterusnya tah. Nah, lalu ini nang terakhir, ujar Nabi pulang, ada malaikat hafazah itu membawa amal hamba daripada bermacam-macam amalan disebutkan di sini, di antaranya adalah sembahyang, zakat, puasa, haji, umrah, akhlak yang baik, kemudian diam, maksudnya tafakur, kemudian zikrullah, dan lain-lain tah. Nah, lalu sampai akhirnya melewati ketujuh langitnya, lapas. Lalu diatar, diserahkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu mereka bersaksi bahwa ini amal nang baik, amal nang bersih. Lalu ujar Allah, bubuhan ikam ini tahu zahirnya banar aja, aku lebih tahu nang di dalam hatinya. Nah, inya mahandaki lain daripada aku dengan amal ini. Atasnya laknatku. Nah, kaya itu. Lalu malaikat, karena Allah sudah mamadahakan, lalu barataan umpat malaknat. Bahkan seluruh Penduduk langit umpat melaknat. Walhasil kisahnya amalnya itu kada ditarima jua. Nah, lalu nang penting bagi kita tu napa, apa garang panyakitnya itu nah, nang jadi kada diterima tu, itu nang penting kita perhatiakan. Nah, sudah samalam tu ada tujuh macam di tujuh langit nah. Urang nang gibah itu nang pertama, ya kalo lah. Banyak baibadat lah, tapi kaina ada mamandir urang, manyambati urang. Nah, itu amalannya dibawa naik, amalan siang, sore hari dibawa naik ka langit, itu di langit pertama aja dibulikakan oleh malaikat. Atau malam hari banyak ibadah tapi ada manggibah urang lain, itu amalannya sebelum subuh itu dibawa naik, dibulikakan di langit pertama. Nah, kaya itulah panyakit-panyakit nang lain tah. Nah, adapun nang terakhir ini, sesudah melewati panyakit apa, melewati langit nang katujuh, salamat barataan, itu ada lagi nang terakhir Allah Ta'ala saurang. Nang Allah Ta'ala ini kada kawa disambunyiakan dari sidin apapun. Nang sampai malaikat kada tahu, Allah Ta'ala tahu. Nah, di antaranya nang di sini tadi dikisahakan ujar Allah, kalau di dalam hadisnya itu, wa arada bihi ghairi. Nah, itu. Ini kan ujar Allah Ta'ala nih, fayaqulullahu ta'ala, antumul hafazatu ala amali abdi wa ana raqibu ala qalbih, innahu lam yuridni bihadzal amali wa arada bihi ghairi. Nah, itu nang pentingnya tuh. Innahu lam yuridni bihadzal amali wa arada bihi ghairi. Sesungguhnya dia tidak menghendaki aku dengan amalnya ini, dan dia menghendaki dengan amal itu ghairi, lain daripada aku. Jadi ketika kita beramal itu, maksudnya ini amal akhirat nih lah, ibadah tah. Napa apakah? Itu jangan ada nang dikahandaki lain daripada Allah. Nah, itu maksudnya tuh, jangan ada nang dikahandaki lain daripada Allah. Sebelum kita beramal, itu ada niat. Urang setiap beramal pasti ada niat. Innamal a'malu binniyat. Kada mungkin terjadi amal tanpa niat. Nah, arti niat itu imbias. Arti imbias itu pendorong, motivasi di hatinya. Ya, contohnya aja lah, apabila, nah, ini baamal ngarannya gawian. Nah, ulun maambil ini, lalu mancucuk ke sini. Nah, lalu meminum. Bismillahirrahmanirrahim. Kita melihat orang kaya itu tah, itu kada sekadar baamal, ya, ada tujuannya, ada niatnya, ada motivasinya. Kaya apa kisahnya tuh jaka dibaca, cuma kada babacaan. Marasa haus pertama, rasa karing rakungan. Dan tahu bahwa karing rakungan ini kada nyaman dan kawa dihilangakan. Mahilangakannya minum. Nah, lalu balaluan aja tagarak di hati itu. Ada malihat banyu tadi, atau bahkan kadada banyu, badiri, lalu bajalan ka dapur, lalu maambil cangkir, lalu manuang banyu. Itu ada motivasinya. Jadi motivasinya napa? Niatnya handak mahilangakan haus. Kaya itu tah. Itu arti durungan tah. Nah, setiap orang beramal ibadah itu ada sebenarnya durungan-durungan tah. Urang badiri sambahyang, urang maambil Quran lalu membaca Quran, urang tulak ke majelis taklim, itu ada dorongan-dorongan di hati itu. Napa tadi nang mendorong aku? Dan kita kadang-kadang kada taparhatiakan. Nang penting kita lihat ini gawian bagus, lalu kita gawi. Dorongannya itu napa? Nah, nang bujur tadi supaya dibulatakan, disatuakan aja, dorongan itu adalah Allah. Nah, ini nang sulit nah. Ini nang sulit, dorongannya itu harus Allah. Artinya karena Allah. Padahal itu kita baca, jadi kadang-kadang kita itu bisa membaca di muntung lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala, tetapi belum tentu gawian kita itu karena Allah. Jadi nang penting dorongannya itu karena Allah, walau kita kada membaca lillahi ta'ala kada apa-apa. Cuma disunatkan membaca lillahi ta'ala itu supaya mengingatakan ini kada boleh ada tujuan nang lain. Jangan ada wa arada bihi ghairi, menghendaki dengan amal itu lain daripada aku. Nah, lalu pulang nang parlu dipahami kaytu. Napa garang maksudnya mahandaki Allah atau karena Allah tadi tah? Itu macam-macam tu lah pulang tafsirnya, jaka kaya ditafsirakan tah. Cuma di antaranya aja kita mahandaki supaya diridhoi Allah. Kaya itu, bisa diartiakan kaya itu. Kita mahandaki supaya parak lawan Allah. Bisa jua kita mahandaki supaya disayangi oleh Allah. Bisa jua. Jadi macam-macam maksudnya tuh, itu arti karena Allah tah. Nah, seluruh amal saleh itu bisa menjadi alat untuk mendapatakan itu tadi. Kalau kita tuh handak mendapatakan ridha Allah, napa gawiannya? Musti manggawi amal saleh tadi, manggawi amal ibadah. Kalau kita handak parak lawan Allah, napa kendaraannya baparak lawan Allah? Iya, amal ibadah. Kalau kita handak supaya disayangi Allah, napa jalannya menarik kasih sayang Allah itu? Jalannya ya amal ibadah tadi. Tatapi amal ibadah itu bisa jua pulang ditujuakan ka lain. Supaya handak dunia bisa, handak disayangi mintuha balaluan tah. Jangan supaya dapat duit, supaya parajakian, supaya dihormati orang, nah, supaya dipuji orang, dan lain-lain tuh bisa aja. Jadi tinggal dibujurakan ini nah, pertama alatnya memang musti amal soleh, amal ibadah. Kemudian nang kedua tujuannya harus ditujuakan gasan Allah Ta'ala aja. Jangan ada harapan nang lain. Jangan supaya mendapatakan sesuatu apapun lain daripada Allah. Kaya itu aja tuh, saling banyakan tadi tuh nang lain daripada Allah tah. Nah, di antaranya nang halus-halus nang lain daripada Allah itu yaitu jah ngarannya tuh kamuliaan. Nah, karena kita handak menjadi orang nang mulia. Kita nih handak menjadi orang nang mulia. Nah, ketika kita menjadi orang nang mulia, itu ngarannya kita manurutakan kahandak nafsu. Jadi nang mulia itu, handak mulia tuh itu kadada sangkut pautnya lawan Allah sabujurnya itu tuh, dalam arti itu nafsu kita banar aja handak mulia, handak lebih tinggi, handak lebih besar daripada orang lain. Itu nang dituju dengan amal ibadah tah. Di situ tuh itu kada karena Allah ngarannya. Itu pulang ini halus pang lah permasalahannya tah. Di antaranya tuh cara maukurnya tuh mengetahui apakah kita beribadah itu karena handak mulia di dunia nih, lain daripada karena Allah. Itu misalnya lah kita rajin baibadat, tapi nya syaratnya nih sudah urang nih banyak baibadat, amun nang kada baibadat, paraya bakisah dahulu, kada kawa dikisahakan. Ini kisah amal ibadah pang. Ini urang nih banyak baibadat kaya itu nah. Lalu kaina misalnya di dalam satu tempat, misalnya lah di dalam satu majelis kaya itu lah, di dalam satu tempat pertemuan lah. Apabila ada urang kurang mahormati, urang kada mahormati kaya itu aja tah, urang kada mahormati, lalu kita merasa bahwa urang ini kurang adab lawan kita. Jaka misal tuh kita duduk di palatar saruan tah, atau takabuncu, ya tuh kadada nang manyuruhnya duduk ke tangah. Atau bahkan ada nang duduk di hadapan kita, wani membelakangi lawan kita, lalu di hati kita rasa kada nyaman. Ini kada pantas sabujurannya urang nah, seharusnya inya menghormati aku. Itu berarti amal ibadah kita tuh kada karena Allah. Karena kita berarti handak mencari kemuliaan di dunia. Tamasuk jua di antara tanda maukur bahwa kita belum karena Allah beribadat, itu seandainya ada orang nang jahat lawan kita, orang nang zalim lawan kita, lalu di hati kita itu ada keinginan supaya dinampakakan bahayanya itu di dunia jua. Katulahannya atau kelihatan di dunia jua, itu tanda bahwa kita kada maharapakan Allah, kita maharapakan kemuliaan. Nah, itu nang halus-halusnya tuh nang kadang-kadang kada terasa. Urang basalaman aja tah, lalu kada mambungkuk, kada mancium tangan bulak-balik lawan kita, lalu marasa kada pantas, itu berarti kita maharapakan balasan daripada amal ibadah di dunia, bukan mancari kedekatan kepada Allah. Amun urang karena Allah tuh kadada urusan lawan dunia tuh, handak disalami urang kah, handak dicium urang tangan kah, kada kah, dibelakangi urang kah, kada kah, urang mau ucap salam kah, kada kah, disuruh urang ditawing halat kah, kada kah. Kada parduli dikiau urang ngaran banar aja kah, kada guru urang mangiau tuh, kada parduli karena kita kada mencari itu dengan amal ibadah kita, dengan ilmu kita. Apabila kita masih ada rasa tasinggung, lagi rasa kada nyaman, lagi seharusnya aku kada kaya ini, seharusnya aku lebih daripada ini, itu ngarannya maharap balasan amal ibadah tadi di dunia. Itu kada mancari karidhaan di sisi Allah. Amun tingkatan nang tinggi, ikhlas nang tinggi, maharap surga aja tuh balum sampurna lagi karena tatap surga itu lain daripada Allah. Maharap akhirat tuh ya itu balum sampurna ikhlasnya lagi. An walau boleh sudah itu ikhlas tingkat randah tah. Ada nang dibicarakan di sini nang tingkat tinggi, ini nang dasar Allah tadi nang dicari itu bahkan bukan surga, bukan untuk mendapatakan surga dan bukan untuk salamat daripada neraka. Niatnya tadi adalah supaya dapat ridha Allah, supaya dekat dengan Allah. Itu aja. Jadi kada parduli urusan nang lain-lain dah. Masalah diandak Tuhan di mana-mana kah Tuhan maandak. Masalah nasib nang kaya apa kah nasib, asal diridai Allah. Nah, kaya itu aja. Modelnya tuh kada tapikirakan nang lain. Nah, jadi kasimpulannya aja nih lah. Bila kita handak baamal tuh napa-apa kah amalan, handak membaca Quran, misalnya nih menjumput ka Quran atau handak membaca salawat, maambil ka tasbih, handak membaca dalail, handak bangun malam, handak puasa Senin Kamis, tamasuk aja handak manuntut ilmu, tamasuk aja kena handak maajar, handak mahutbah, handak bang, handak jadi imam, banyak inilah amal ibadah nih lah. Anu itu nang penting tuh kita ingatakan gasan apa garang aku manggawi ini. Ini adalah kandaraan. Umpamaakan tuh, ini kandaraan, barang haja nang ngaran kandaraan tuh, sapida kah, sapida motor kah, bica kah, bintor kah, kareta api, kapal, pesawat, macam-macam dah. Ini satu alat gasan bajalan. Tinggal kamana kita maarahakan satirannya, kamana kita maarahakan satangnya. Handak mancari kamuliaan di dunia, handak mancari kamuliaan di akhirat, atau handak baparak lawan pamilik dunia dan akhirat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang bujur itu adalah baparak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini alat baparak lawan Allah. Kandaraannya ada nang dituju supaya makin parak lawan nang dituju. An, cuma karena Allah kada batampat, maka kandaraannya kada baroda. Kandaraannya ya amal ibadah tadi. Hukumnya samakin kita baamal baparak, tatapi syaratnya apabila niatnya baparak. Tatapi bila niatnya kada, bisa aja samakin baamal makin bajauh. Urang bakandaraan tu makin baparak lah lawan tujuan? Jawabannya kada tantu, tagantung satangnya ka mana. Kita misal tujuan kita ka rumah, mulai di pasar manuju rumah atau mulai di rumah manuju pasar, satangah jam sudah maninjak sapida nih, napa maka kada sampai-sampai. Inya salah, urang ka hulu, saurang ka hilir makin bajauh daripada pasar. Kan kaya itu tuh, jadi kada nang bila urang baibadah tu parak lawan Allah, kada tantu, bisa aja makin bajauh, bajauh daripada Allah. Urang manuntut ilmu, urang maajar, urang alim, parak lah lawan Allah, balum tantu. Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Barang siapa batambah ilmunya tatapi kada dapat hidayahnya, niscaya batambah jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin alim makin jauh daripada Allah, makin alim makin jauh. An, kanapa? Permasalahannya di sini aja. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Tagantung niat kita aja lagi. Jadi katika kita mancari kadekatan dengan Allah, maka kita akan mendapatakan kadekatan dengan Allah. Katika kita mencari ridha Allah, jadi jaka nang praktisnya nih lah, praktiknya kaya itu nah. Nah, jumput Quran, andak di hadapan. Napa tujuan? Ini Quran bila dibaca alat untuk baparak lawan Allah. Dan aku mahandaki ini, ku kada parduli lagi lawan nang lain. Nah, sudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tarus saja baca. Sahurup-sahurup itu luar biasa. Bahkan itu Quran paling laju, jaka kaya kandaraan itu pesawat jet. Imam Ahmad Ibnu Hambal 99 kali tamimpi malihat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam tidur. Lalu baniat, aku amun sakali lagi tamimpi, Aku handak betakun, napa ibadah nang paling mamarakakan lawan Allah, paling laju supaya parak lawan Allah? Al-Qabul, tamimpi pulang nang ka-100. Lalu betakun, "Ya Allah, napa garang amalan nang paling kuat, paling laju membawa seorang hamba dekat lawan Pian?" Ujar Allah, "Tilawatu kitabi, membaca kitabku, yaitu Quran." Lalu sidin betakun pulang, "Bifahmin aw bighairi fahmin?" Itu dengan urang nang paham membacanya, nang kada paham kah? Ujar Allah, "Bifahmin wa bighairi fahmin." Nang paham kah, nang kada kah? Nah, nang penting niat kita aja lagi. Bila kita niatnya untuk taqarrub kepada Allah, baparak lawan Allah, menjadilah kita muqarrabin dengan membaca Quran. Menjadilah kita muqarrabin dengan ibadah-ibadah nang lain. Nah, tagantung niat aja lagi. Kaya itu jua kena pulang handak puasa. Ayo, sebelum kita puasa, beniat malam harinya. Napa niatan puasa isuk nih? Aku puasa isuk ini harus tahu puasa itu kendaraan gasan baparak lawan Allah. Dan aku nang ini nang kucari karena kadada kebahagiaan roh. Ini masalahnya roh nih lah. Makanya nang salah-salah tuh karena kada membicaraakan roh, sekadar membicaraakan nafsu banar aja lawan jasmani. Lalu nang jadi tujuan lain pada Allah. Bila sudah kita membicarakan hakikat diri kita itu roh bukan awak. Anta birruhi la bil jismi insanu. Engkau itu dengan roh bukan dengan awak dingarani manusia. Kalau memandang awak hayawan ngarannya, kita sama aja lawan sapi lawan kambing. Nah, bilanya sudah roh, kekasihnya roh kita adalah Allah. Kebahagiaan roh kita adalah dekat dengan Allah. An walau masih wayah ini kada tapi karasaan lagi karena masih takurung, terpenjara lagi roh itu di dalam awak. Kaina imbahnya keluar, hanyar merasaakan kerinduannya, kecintaannya lawan Allah. Bila sudah parak, itulah kebahagiaannya. Bila inya jauh, itulah siksaannya. Nah, jadi tinggal amalnya banyak aja sudah, macam-macam napa nang bisa. Cuma nang penting niat tadi tah. Dan jangan takutan toh, kita nih gasan mahibur nafsu banar aja pang, nya nafsu nang berat banar nih. Padahakan aja lawan nafsu kita. Bila inya nang tinggi nang kita niatakan, nang randah itu dapat tanpa perlu diganang, tanpa perlu diniatakan. Itu supaya nafsu ranai. Inya amunnya pina kada dihibur-hibur jua, kaina kulir banar nafsu kada hakun. Kan, jadi padahakan lawan nafsu, jangan lagi lah nafsu mahandaki dunia, bahkan kada perlu mahandaki akhirat, tetapi nang dikahandaki pamilik dunia akhirat. Karena bila kita dapat pamilik dunia akhirat, dunia dapat, akhirat dapat. Amunnya urang ka Banjar nang ngaran binuang lawan gambut talalui haja. Nah, kaya itu sederhana haja tah. Jadi niatakan ka Banjar, bila sampai ka Banjar nang ngaran binuang talalui, nang ngaran gambut talalui. Makinnya ai luk paikat. Makinnya ai hamalau karasikan makinnya. Kan kaya itu tah. Jadi supaya tenang aja nafsu tuh, jangan takutan urusan dunia kaya apa kita, dihormati urang ah kada ah, nyaman ah hidup kada ah, tenang aja. Amun urang diridai Allah, nyaman pada nang lain dunianya, nyaman pada nang lain surganya. Nah, dan tanpa diniatakan, tanpa mengurangi nang di akhirat. Nah, amunnya kita maniatakan nang randah, nang tinggi luput. Niatnya handak sampai ka rantau aja, binuang gin kada malihat. Jangankan binuang, Rumintin ngarannya kada sampai. Rumintin tuh di subalah Tambarangan sedikit. Kan paham aja sudah, nah lah, nah tinggal maingatakan. Makanya ngalih nih amun kada bawara, amun kada baistilah, inya nafsu kita patuh nang lain hingga napa-apakah dunia tuh. Kadang-kadang mendangar orang bang langsung ai baudu, langsung sambahyang. Napa ya, aku banyak gawian nang lain, aku handak lakas, handak badadas. Kada ada sama sakali niatan karena Allah tuh, kada ingat ini parintah Allah. Nang apabila inya aku gawi ini tinggal tergantung niat aja lagi. Kan bisa menjadi alat untuk mendekatakan kepada Allah. Tetapi bisa jua gasan tujuan nang lain. Aku handak nang paling tinggi aja sudah, gasan takarub kepada Allah. An itu arti lillahi ta'ala. Saban kalian kita baniat atau napa-apakah, sambahyang, usalli fardal asri arba rakaatin adaan lillahi ta'ala. Ketika kita baudu, nawaitul wudu lillahi ta'ala. Ketika kita puasa, nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadzihis sanah lillahi ta'ala. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardan alayya lillahi ta'ala. Nah, ini hakun ampat lima kali saminggu. Kadada niatan lillahi ta'ala tuh sama aja tuh. Mandi wajib tuh niatakan taqarruban ilallahi ta'ala. Nang kakaya ini nih luput daripada rajia malaikat-malaikat nang di langit nang katujuh, tatapi katahuan oleh Allah, diparhatiakan bujur napa niatnya. Bila inya wa arada bihi ghairi, lam yuridni bihadzal amal, inya kada mahandaki aku dengan amal ini. Tuhan kada manarima. Kita aja tuh amun ada urang bakirim surat, tukang pos maatarakan surat, tapi kita liati nama dan alamatnya lain, ngaran kita lain, alamat kita, maulah kita manarima, salah jurung ja kita, jurung ka lain aja. Apalagi ini suratnya kena parmohonan, kada nang sakadar surat habar biasa aja, tatapi suratnya itu berupa parmohonan kena supaya maminta bantuan macam-macam. Rugi kita mambari, urang kada minta lawan kita, kita nang tukang bari lah. Kan maksudnya ini kada nang sakadar ditarima oleh Allah, tapi kena dibalasnya. Amunnya kada karena Allah, maulah Allah mambalas? Ya tu nang ambil situ aja Tuhan pahalanya lawan si anu, ambil pahalanya, ikam kada maminta kada karena aku, kaya itu tuh. Nah, ini ikhlas nih nang penting banar nih. Maka ikhlas itu langka di akhir zaman. Ikhlas itu langka di akhir zaman. Banyak aja nang baamal, tetapi ikhlasnya ngalih dicari. Masajiduhum amirah wa qulubuhum farighah. Itu di dalam hadis Nabi. Masjid-masjid mereka itu rami. Itu maksudnya ibadah-ibadah tuh rami aja urang, majelis-majelis taklim banyak aja, beibadatan banyak aja. Cuma nang ikhlasnya sadikit. Itu arti wa qulubuhum farighah tuh, hati mereka kosong. Kosong daripada apa? Kosong daripada ikhlas. Kosong daripada hadir hati kepada Allah. Kosong daripada mahabbah. Salah satu jalannya adalah untuk menuju ikhlas ini nah, yaitu rajin-rajin dahulu beribadat, anggaplah sebagai latihan dahulu tuh, tanpa maharapakan balasan apa-apa dari Allah. Latihan aja dahulu banyak-banyak disembunyiakan. Banyaki amal ibadah nang tersembunyi daripada pandangan manusia. Nah, sehingga kadada lagi kita maharapakan apa-apa tah. Walaupun di situ mungkin masih ada masuk lagi riya tah. Nah, tetapi latihannya nang kaya itu tuh, itu untuk membiasakan sehingga kita kada parduli lagi lawan urang. Nah, jaka di kamar saurangan, makanya nang paling di antara amalan nang paling bagus itu, wasallu billaili wan nasu niyam, ujar Nabi. Sambahyanglah pada malam hari di saat urang guringan. Sarumahan guring. Lalu kita bangun saurangan baudu, lalu kita sambahyang. Nah, lalu di situlah malatih ikhlas tadi tah. Jaka kaya bapandir tuh, ya Allah, ulun handak sambahyang. Nah, dan ini sambahyang tamasuk ibadah nang paling utama di dalam agama Islam. As-salatu imaduddin. Nah, dan ini alat untuk taqarrub lawan pian. Karena di dalam sambahyang takumpul seluruh ibadah. Nang ngaran mambaca Quran tadi ada di dalam sambahyang. Nang ngaran puasa ada di dalam sambahyang. Salawat ada di dalam sambahyang. Zikir ada di dalam sambahyang. Nah, jadi di situ secara keseluruhan sambahyang tihang agama. Tentunya dengan sambahyang itulah paling membawa orang parak lawan Allah. Makanya Nabi, ibadah daripada seluruh ibadah nang paling dikatujui Nabi adalah sambahyang. Ada orang minta doaakan lawan Nabi, beilang nah. Ulun minta doa sabuting aja wahai Rasulullah. Napa jar Nabi? Ulun minta doaakan supaya kaina sasurga lawan pian, itu aja. Wah, ih, permintaannya sabuting aja pang, tapi paharatnya permintaan. Maka Nabi paling tinggi surga Nabi kala. Ini paling parak kalau Nabi lawan Allah tah, urang sasurga lawan Nabi itu artinya bubuhan nang parak-parak lawan Allah jua tah. Nah, napa ujar Nabi, "A'inni alaihi bikasratis sujud." Ikam makalahan didangani lawan amal ibadah. Doa banar aja kada cukup amun kadada usahanya. Usahanya ikam musti rajin-rajin sujud makalahan. Nah, sambahyang maksudnya sujud tu kadanya nang sujud banar aja pang. Nah, jadi itu amalan nang maninggiakan derajat setinggi-tingginya kepada Allah. An walhasil barataan amalan tu bagus saja tadi tu, barataan amalan bagus, tinggal niat kita aja lagi. Napa nang kita niatakan? Nah, niatakan nang tinggi, maka nang randah-randah didapatakan. Jalannya tadi, salah satunya banar aja pang, jalannya itu dibiasaakan untuk rajin baamal nang kada dilihat urang. Kaya itu tah, baibadah secara rahasia. Jangan katuju imbah di tangah urang banyak hanyar baamal, imbahnya di rumah guring. Nah, kaya itu jangan, kaya itu jangan dibiasaakan, kaya itu jangan dibiasaakan. Sambahyang aja tah, sambahyang aja tuh aturannya nang dilihat urang itu jakanya kawa itu cuma sambahyang fardu aja karena parlu berjamaah. Nah, cuma amunnya tapaksa jua paling-paling qabliyah lawan ba'diyah lawan tahiyatul masjidnya. Amunnya takana rumah jauh, amunnya urang rumah nang parak lawan masjid bisa aja qabliyahnya di rumah, ba'diyahnya di rumah. Nah, paling-paling masuk itu tahiyatul masjidnya aja lagi tah. Atau bisa aja urang sudah qamat langsung nang fardunya aja lagi. Model kaya Nabi tu kaya itu. Nah, Nabi banyak urang bang tu sambahyang di rumah dahulu sidin. Nah, kena masuk ke masjid itu dililihat aja lagi tah. Bilanya pina banyak sudah disuruh qamat Bilal. Bilanya balum banyak tahiyatul masjid dahulu, hanyar mahadang, nah hanyar qamat, hanyar sambahyang fardu. Tuntung kena bawirid badoa, langsung masuk ke kamar pulang Nabi, sambahyang ba'diyahnya di rumah. Makanya ujar Nabi, "Afdalu salatir rajul fi baitih illal maktubah." Nang paling afdal sambahyang seseorang itu di rumah, kecuali nang fardu. Kalau nang fardu afdal di masjid, afdal di langgar karena berjamaah makalahan. Nah, kaya itu tuh, itu artinya disuruh kita menyembunyiakan amal ibadah lebih afdal daripada terang-terangan. Ini dalam rangka tadi supaya membiasakan ikhlas. Jadi baca Quran, batasbih, badalail, macam-macam nah. Baca ratib maratib, itu di kamar aja sudah, bagimit aja jua pulang tah. Ada urang membaca Quran di tangah malam saurangan, baca bagimit Quran nah. Niatnya napa tadi? Karena Allah. Lalu mandangar bunyi urang bajalan di higa rumah. Maka liwat tangah malam nah sudah. Ini nyawa saurang bagimit membaca, jadi kada tahu nah. Ada urang di rumah nih, bangun urangnya. Kada tahu nih siapakah bajalan nah. Pina makin baparak, baparak nah di higa kamar nah, di tanah kadangaran. Lalu dinyaringi membaca. Dinyaringi saayat, dinyaringi membaca. Nyaring aja membaca. Imbah sudah nyaring saayat tadi, jauh badadas urangnya tadi. An kawa pang sudah dikira-kira tah. Kira-kira. Nah, amunnya kada maling tu pancuri. Iih, mendangar urang banyaring bajauh. Sudah ai, salamat sudah nah, bajauh. Bagimit ai pulang baca kaya biasa aja tuh sampai tuntung surahnya tadi tah. Nah, imbah itu guring. Imbah sudah guring tadi tamimpi masuk surga. Nah, mimpinya nih, tamimpi masuk surga. Ada melihat satu bangunan nang bagus banar. An, cuma sayangnya bangunan nang bagus tadi, rumah itu tadi, ada batanya atau batakunya itu hilang sabuting sehingga balubang, kawa dijinguk di dalam jalan situ tadi tah. Lalu betakun lawan malaikat, ini rumah siapa ini nang ada rusak sabuting nah batakunya nah? Ujar malaikat, ini pahala ikam mambaca surah anu tadi. Nah, ya nang surah nang dibaca sebelum guring tadi tah. Lalu kanapa maka balubang di sini nih? Ini tadi ikam berubah niat sabuting ini gasan memberitahu urang bahwa ikam kada guring, banyaring tadi, ya hilang pahalanya. Nah, ini contoh banar aja nih, contoh kisah. Tuh, kisah itu kajadian tuh, seseorang ulama mengalami kaya itu tah. Nang inya langsung minta ampun lawan Allah Ta'ala tah. Tanpa sadar kadang-kadang banyaring tadi, ampih tujuan karena Allah, asal tuh bujur tuh tujuan karena Allah. Imbahnya ada urang lalu, lalu banyaring, napa niat banyaring? Supaya tahu bahwa maling nih, aku kada guring maling ai, jangan mencuntan. Oh, kibang. Itu maksudnya tuh ampih karena Allah, kan lalu hilang pahalanya. Amun mulai pamulaan sampai pahabisan pang kadada niatan karena Allah, kadada rumahnya sama sakali. Nah, cuma tuh kada musti rumah banar aja pang tuh lah, ada kisah-kisah nang lain lagi nang jenis kaya itu tuh, ada nang dapat satu pohon. Nah, tapi buahnya ada nang gugur beberapa bigi, lalu kada kawa dimakan lagi. Sama aja maksudnya tuh itu kada, karena ada sebahagian nang kada karena Allah tadi tarubah. Nah, habis sampai di situ tadi kisah hadis daripada Sayyidina Muaz, daripada nang disampaiakan oleh Rasulullah. Han, sampai ke situ tadi. Lalu seterusnya qala Muazun, qultu, ya Rasulullah, anta Rasulullah, ana Muaz. Fa kaifa li bil khalasi wan najati? Qala iqtadi, iqtadi bi, iqtadi bi. Wa in kana fi amalika naqsun ya Muadzu, hafiz ala lisanika minal waqi'ati fi ikhwanika min hamalatil Qur'ani, wahmil dzunubaka alayya wa la tahmilha alaihim, wa la tuzakki nafsaka wa tazummahum, wa la tarfa' nafsaka alaihim, wa la tadkhul amalad dunya fi amalil akhirah, wa la tudkhil amalad dunya fi amalil akhirah, wa la tatakabbar fi majlisika, likay yahzaran nasu min su'i khulqika, min su'i khuluqika, wa la tunaji rajulan wa indaka akharu, wa la tata'azzam 'alan nasi fatanqati'a anka khairatud dunya wal akhirah, wa la tumazziqin nasa fatumazziqaka kilabun nari yaumal qiyamati finnar. Qala Allahu ta'ala, wan nasyitatu nasyta. Hal tadri ma hunna ya Muaz? Qultu ma hiya bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Qala kilabun finnar tanshutul lahma minal izami. Nah, imbah sudah tuntung tadi Nabi mangisahakan hadis nang panjang tadi lawan Sayyidina Muaz tuh. Lalu ujar Sayyidina Muaz, artinya kata Muaz, maka sambahku ya Rasulullah, engkau Rasulullah dan aku Muaz. Betapa lepas bagiku dan betapa suci bagiku yang demikian itu. Imbah sudah mandangar kisah nih, rajianya tujuh lapis, ditambah pulang lawan Allah Ta'ala sandiri pulang marajia langsung. Maka rajia nang tujuh lapis ni aja gin ngalih banar hanyar lulus. Apalagi sudah lawan Allah nang Maha Mangatahui segala yang tersembunyi, yang nampak dan yang dirahasiakan, kadada nang samarnya bagi Allah. Lalu amun pian Rasulullah, kawa aja artinya baamal tuh nang sampai ke hadrat Allah dan ditarima oleh Allah. Ulun ini cuma seorang Muaz. Artinya ini ulun ini urang biasa. Kaya apa am caranya nih supaya ulun salamat jua? Nah, itu tuh, itu rasa prihatin ngarannya tuh, marista lawan diri saurang nih, kangangalihan kaini. Nang nyaman aja tuh belum tantu kawa lagi, apalagi nang ngalih kaini. Nah, jaka nang besepeda motor gin kada tapi bisa lagi nih, maka pina dirajia saling berapa tantangan rajianya nih, bilang alamat ditilang urang aja. Lalu napa jawaban Nabi? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut olehmu akan daku. Dan jika ada di dalam amalmu itu kurang sekalipun. Mutabaah ngarannya bahasa Arabnya nih lah. Ikut olehmu akan daku. Dan jika ada di dalam amalmu itu kurang sekalipun. Salah satu jalan kita nah, yaitu nang disebut dengan jalan mutabaah ngarannya. Arti mutabaah itu manuruti Nabi. Manuruti Nabi. Itu aja. Jadi secara umum kita disuruh manuruti Nabi. Itu dalilnya banyak, Pak. Di antaranya ini nang laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah tuh, itu masuk aja jua sudah, Pak. Ya. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, iya aja jua, tak. Pokoknya banyak aja dalil-dalilnya tuh nang manyuruh ati'ullah wa ati'ur rasul tuh, iya aja jua, tak. Wa may yuti'ir rasul faqad ata'allah, iya aja jua, tak. Walhasil kita tuh disuruh mengikuti Nabi. Kan itu tuh sebenarnya masuk ke dalam niat jua. Jadi nang pertama dulu tentunya gawiannya mesti gawian Nabi. Amunnya Nabi kada manggawi, saurang manggawi, bapadah mengikuti Nabi, berarti karamput aja. Kan secara umum tuh dasarnya tuh adalah gawian Nabi. Jaka urang membaca salawat, nah, itu kan Nabi bahari membaca salawat jua, ya kalo lah. Kan bahkan tuh kadanya nang Nabi aja pang, Allah Ta'ala, malaikat-malaikatnya bersalawat kaya itu. Lalu kita bersalawat, napa niatan membaca salawat tah? Niatan mengikuti Nabi kaya itu tah. Walau kada kawa pang pas banar lawan Nabi itu, kada kawa, itu artinya pulang. Dan jika ada di dalam amalmu itu kurang sekalipun, kan kada mesti harus sama. Sambahyang, napa maka kita sambahyang? Karena Nabi bahari sambahyang. Baca Quran, napa maka baca Quran? Karena Nabi baca Quran, walau mungkin kada sama. Nang penting membaca Qurannya tah. Nabi hafal misalnya saurang bakitab, baquran, saurang kada hafal, balain pintangan di situ. Cuma itu kada papa di situ tuh, kada mesti harus sama kaya Nabi. Nabi bacaannya fasih, saurang seadanya ai lagi. Nabi mambacanya ada adab-adab tertentu, khusyuknya, hormatnya. Ada saurang kada sampai ka tingkatan itu. Nabi sambil tadabbur, sambil memahami, saurang kada kawa mengerti jua. Ada kekurangan-kekurangannya, nang penting ingat kaya itu aja. Nabi membaca Quran, aku handak menuruti Nabi. Itu cukup sudah sebagai niat bagi kita. Nah, gasan kita urang nang awam nih kaya itu tah, itu luar biasa sudah tah niatnya. Jadi modelnya kaya umpat gawian Nabi, umpat niat Nabi. Aku ni kada tapi bisa jua manggawi, apa, baniat nang ikhlas bujur-bujur tadi tah. Kalau pina salah, ingatakan kaya ini aja sederhananya. Nah, ini solusi ngarannya nih lah. Nabi manggawi, aku disuruh manuruti, kuturuti ya. Nah, samampu-mampu aku, niatnya nang kaya apa, kaya apa Nabi jua, aku kada tahu jua. Pokoknya munnya Nabi mesti baik, mesti bujur. Kaya itu, itu bulih aja tuh kaya itu tah. Kan walaupun amun nang sudah dijelasakan tadi jelas aja sudah tah. Nah, apa garang niat nang paling bujur tadi? Niatnya adalah taqarrub kepada Allah. Nah, niatnya Allah Ta'ala aja, arti lillahi Ta'ala atau itu pang nang dirinciakan tah. Cuma secara umum tadi tah. Hai Muaz, palihara ulihmu atas lidahmu. Nah, lalu di antara nasihat Nabi pulang, jaga muntung. Jangan sambarangan bapandir. Karena di dalam pandiran inilah tadi nang banyak banar menyababakan amal ibadah tadi kada ditarima. Nah, di langit pertama aja kisahnya kada ditarima gara-gara pandiran kita nah nang gibah terutama tah. Nah, jadi urang-urang nang kaya ini kada tapi banyak bapandir lagi, kaya itu kesimpulannya tah. Kaya apa supaya jangan tapi banyak bapandir? Jalannya kada kawa kada, musti jangan banyak bagaul. Amunnya bagaul kada bapandir ngalih. Nah, amunnya saurangan, banyak saurangan tuh, jadi kada tapi bagaul kacuali parlu, itu aja. Jadi wayah parlu aja tah, insya Allah tuh kawa. Nah, urang nang kaya ini insya Allah lebih banyak untuk kemungkinan salamatnya. Nah, sudah aja berapa kali kita membicarakan tuh tadahulu masalah memelihara lidah tuh sudah aja tah. Ya, nang kesimpulannya aja, salamatul insan fi hifzil lisan. Selamat manusia itu di dalam memelihara lidah. Jadi caranya tadi kurangi bagaul. Niscaya hasilnya kurang bapandir. Nah, lalu kaina takurang dosa di muntung. Bilanya takurang dosa di muntung, insya Allah tabarasih muntung. Bilanya tabarasih itu taufik hidayah Allah, insya Allah mudah diturunakan Allah, rajin kaina baibadah. Nah, lalu kawa ikhlas pulang. Hai Muaz, pelihara ulihmu atas lidahmu daripada menjatuhkan akan kejahatan di dalam saudaramu yang muslim. Ya, maksudnya jangan mamandir kejahatan urang. Daripada yang menanggung akan Quran, yakni yang mengamalkan akan hukum yang di dalam Quran. Ya, jadi urang Islam kaya itu aja secara umum tuh lah, inya sudah maamalakan di Quran walaupun samampu-mampu inya, masalah inya ada kakurangan, ada aib, ada dosa, itu saurang gin banyak aja jua paraya kita maurusi urang. Nah, itu maksudnya, apalagi sampai menyambati, mamandir tadi. Dan tanggungkan akan dosamu atas dirimu, dan jangan engkau tanggungkan akan dia atas mereka itu. Ya, jangan, maksudnya kita bapadah baik pada urang. Dan jangan engkau angkat dirimu atas mereka itu. Jangan pernah merasa diri kita lebih mulia daripada orang lain, sehingga orang harus menghormati kita. Bapandir harus hormat. di majelis harus dimuliaakan, didudukakan di muka dan sebagainya, macam-macam, harus beadab, harus betata cara lawan kita, kada. Anggap kita ini, dan memang bujur kita ini urang biasa aja, kita ini hamba, kadada keistimewaan. Adapun masalah ilmu lawan amal ibadah bukan untuk menambah kemuliaan di dunia, itu alat lain gasan takarub lawan Allah. Jangan diurupakan gasan mencari nang ini, gasan mencari nang di dunia ini. Dan jangan engkau lihatkan amalmu. Nah, ya tadi usahakan supaya amal ibadah disembunyiakan. Nah, salah. Dan engkau rendahkan akan mereka itu. Dan jangan engkau masukkan amal dunia di dalam amal akhirat. Yakni jangan engkau qasad akan amal akhirat itu karena dunia. Nah, ya ini tadi jangan mencari dunia. Dan jangan engkau lihatkan amalmu. Nah, ya sembunyiakan. Dan jangan engkau membesarkan akan dirimu di dalam majelismu. Di mana haja takumpul lawan urang, jangan pernah merasa diri kita lebih baik daripada urang lain. Nah, minimal sama-sama kada tantu lagi tuh, bisa urang nang lebih mulia, bisa kita, tapi kena katahuannya di akhirat. Adapun masalah wayah ini belum pasti. Jaka kaya urang belumba bukah, nang tadahulu belum tantu manang karena penentuannya kena siapa nang sampai di finish. Sementara finish belum. Jaka kaya urang betinju, itu kena sesudah keputusan wasit. Namun nang masih di tengah-tengah ronde ini kada tantu lagi. Bisa aja menang angka sampai ronde ke-9, ronde 10 KO. Nah, kaya itu. Jadi kada menantu lagi tah. Jadi urang nang taat lawan maksiat jangan menganggap baik aku pada inya. Belum tantu lagi, bisa aja kena urang betubat lalu baik pada saurang. Nah, jangan mengangkat diri kita. Karena supaya takut manusia dan daripada kejahatan perangaimu. Dan jangan engkau berbisik-bisik akan seseorang padahal ada padamu orang yang lain daripadamu. Ini zalim nang halus. Dipadahakan Nabi tuh, kita nih batiga jangan babisik badua, nang saikung ini kada mandangar, itu manyakitakan hati, ya lah, karena napa janya ini nang dibisikakan. An itu kezaliman nang halus kaitu, apalagi nang ganal-ganal maksudnya tuh. Menyakitakan hati urang tuh jangan sampai. Dan jangan engkau berbisik-bisik akan seorang padahal ada padamu orang yang lain daripadamu. Dan jangan engkau tinggikan akan dirimu, dan jangan engkau besarkan akan dirimu atas manusia. Maka akan terputuslah darimu kebaikan dunia dan akhirat. Dan jangan engkau carik-carik kemaluan manusia, maksudnya nama baik telah. Yakni jangan engkau upat akan manusia dan jangan engkau aibkan akan dia, maka mencarik akan dikau oleh anjing yang di dalam api neraka pada hari kiamat. Firman Allah Ta'ala, "Wan-nasyiṭati nasyṭa." Adakah tahu engkau ya Muaz, siapa itu? Maka kataku, apa itu demi bapakku engkau dan ibuku ya Rasulullah? Maka sabdanya, yaitu anjing di dalam api neraka menggigit akan daging dan tulang. Itu ayat di Quran, "Wan-nasyiṭati nasyṭa," itu maksudnya ada anjing di neraka itu nang maiguti daging sampai paculan daripada tulang-tulang, tatinggal tulangnya aja diiguti oleh anjing. Nah, itu yaitu orang nang menggibah, orang nang mengupat orang lain, siksaannya di dalam neraka. Wallahu alam, situ aja telah sambungannya, insyaallah kena. Qultu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Al-Fatihah.